Azul fell-awen s aniwel n Sisi. Ass-a wen-uqmeɣ concentré n ččina, jus. Teḥwiǧem setta tčinatin. La râpe, sskeṛ. Ad teddmem tlata. Tlata, ad ten-trapim, ad s-tekksem azegzaw, iqecṛ-agi kan sufella. Akka kan ad ten-tesqecṛemt yakul. Ad rapiɣ tlata, tlata ad d-uɣaleɣ ɣer-wen ma kfuɣ. Atan tura rapiɣ-tent, kkseɣ-d akk le zeste. Le zeste-nni ufella kan. Smareɣ-t-id ɣer da. Tura ad tent-ẓmiɣ. Ad d-kkseɣ jus-nsent. Aql-i ẓmiɣ-d yakk tlata-nni tčinatin. Ad smireɣ jus-nsent ɣer da. Voilà. Nxelḍeɣ yakk akka. Ad d-rnuɣ tura tlata-yaki nniḍen, ad tent-ẓmiɣ di tmacint-agi centrifugeuse, bac ad tent-id-teẓmi mliḥ s iqecṛ-nsent, akka. Tebḍuḍ daɣen f sin. Ad ḍeggreɣ yiwet yiwet. Sekkseɣ aqerruy-agi. Tiki, tlata nniḍen, ad tent-id-uqmeɣ yakk kif kif. Ad tent-ẓḍeɣ daki. Atan twalam amek i d-iteffeɣ. Ad rnuɣ snat nniḍen akka, ad tent-kemmleɣ. Ma tent-kfuɣ ad d-uɣaleɣ ɣer-wen. Atan tura ẓmiɣ-tent di tlata. Rniɣ-tent ar le zeste-nni akked winnat. Tura ad ktileɣ, ad waliɣ acḥal i yellan di jus-agi. Tura ktaleɣ-ten, ufiɣ deg-sen rebɛa lkisan, rebɛa. Ččina, ččina mcam d lqareṣ, parce que d taẓidant. Ma tafeḍ rebɛa lkisan, ad suqmeḍ sin lkisan n sskeṛ. Atan yiwen. Ad s-rnuɣ wis sin. Ad ten-terwim mbeɛd alma yefsi sskeṛ, atan wis sin. Ad txelḍem, ad txelḍem alma yefsi sskeṛ. Tusma la même méthode, am la citronnade-nni d awen-nniɣ n lqareṣ. Ad teǧǧem kul ssaɛa snat swayeɛ ad terwim, kul ssaɛa snat swayeɛ ad terwim, alma yefsi sskeṛ. Akka, ad teǧǧem ad yefsi. Aql-aɣ di lweqt n ččina, yelha win ay yuqmen akka ataya Remḍan, d anebdu. Ad tkunjliḍ, ur ixeṣṣer ara, congélateur, ama d Remḍan. Mi d-teddmeḍ yiwet n tejɣelt tamecṭuḥt, neɣ tameqqrant, tamecṭuḥt ad tt-id-teddmeḍ balak ɣer lkas. Ayen i m-ihwan, ad tuqmeḍ lconcentré akka, ad s-ternuḍ kan aman. Ma tebɣiḍ ad s-ternuḍ sskeṛ, akken i m-ihwa. Le sucre yettusma ɛla ḥsab akken i iḥemmel bnadem ad isew jus-ines naturel. Ulac am naturel. Akka. Une belle couleur orange, voilà. Akka, ad tkunjlim. Ad wen-iṭṭef, aql-aɣ di lweqt-is, win ay yuqmen aṭas, mi d-teddmeḍ seg congélateur, atan, win akken la citronnade-nni yuqmeɣ, ad tafem di la vidéo, attan seg congélateur i tt-id-kkseɣ tura, muqel amek i tga, ur tettkunjli, ur tettuɣal ara d aẓru, ur tettɣar ara, atta. Voilà. Tura. Tura daki la citronnade-nni xedmeɣ di la vidéo. Akka kan tuɣal ula d ččina-yaki. Ata. Voilà. Ad tkunjlimt, ad teddmemt tijɣelt, ad ternumt aman, ad teswemt. Voilà. Tura ad rwiɣ daɣen sskeṛ-agi, tura ifetti cwiṭ cwiṭ. Tzemreḍ ad treggiḍ akka kan ma yefsi yerkul. Win i izerben iḥar. Ad terwiḍ akka kan, bac ad tekkseḍ seg ubrid. Akka atan cwiṭuḥ-agi s mazal, tura yefsi. Tura mi yefsi sskeṛ, ad t-ṣeffiɣ, ad t-smiɣ d waki. Ad tekkseḍ akk icelman-agi. Akka. Icelman-agi daɣen ad ten-tekkseḍ. Ad ten-teffreḍ di les sachets de congélation. Ad ten-tuqmeḍ di lgaṭu. Ad ten-tuqmeḍ, ad ten-tebḍuḍ. À chaque fois, chaque part, ad tuqmeḍ weḥd-s. Ad tt-id-teddmeḍ ma teḥwiǧeḍ, ad tt-id-teddmeḍ kan akken weḥd-s. Ur ara tebḍuḍ, ur ara tgezmeḍ. Ad teẓreḍ à peu près acḥal ad teddmeḍ, une cuillère à soupe, neɣ ad tuqmeḍ yes lgaṭu, lmuskučču, le cake. Aṭas n les gâteaux i iḥemmlen, tzemreḍ ad ten-txedmeḍ n ččina wala lqares. Le zeste-agi, il est sucré, daɣen, ata. Il est sucré, terẓeg-nni yakk iruḥ-as. En plus, yelha i la santé, terẓeg-agi yakk yelha. Nekkni ala sskeṛ sucré salé, il faut des fois ad yessexleḍ bnadem cwiṭ n terẓeg. Atan tura ṣeffaɣ-t yakul, ata. Tura waki, ad teddmem des porte-manger akka. Ad ten-teččarem. Mbeɛd s tejɣelt ad teddamem. Ur yettɣar ara. Voilà. Aha, yefsi sskeṛ. Ata. Waki une petite quantité kan i wen-d-uqmeɣ. Ata, win ay yuqmen aṭas ad idubli kan, neɣ ad itripli la quantité. Akken ad ikunjli bnadem i ccetwa, i Remḍan, i unebdu. Ataya unebdu daɣen. Ma yella d le zeste-agi, c'est la même chose. Ad t-id-teddmem yakk akkaki ar tbellart. Neɣ ma yella tuqmeḍ une grande quantité, ad ten-tebḍuḍ d iḥricen. Neɣ ad tuqmeḍ akkaki ad tkunjliḍ. Ad t-taddameḍ, parce que ula d waki ur yettɣar ara. Akka ha yeqqim d lqaq. Le zeste-agi. Mi tebɣiḍ ad tuqmeḍ un gâteau neɣ une crème neɣ goût paquet, ata. Akka kan ad tent-tkunjlim tibellarin. Voilà, ma teɛǧeb-iken la vidéo-yaki, ssarameɣ ad txedmemt parce que c'est économique, c'est naturel, yelha. Yelha i ṣṣeḥḥa, mačči am akken lba, bac ur t-id-yettaɣ ara bnadem. Akka, ad tkunjlim. Voilà. Ssarameɣ ad tɛerḍem parce que d ayen yelhan. Voilà, ur tettut ara activit la cloche de notification bac ad ken-id-yaweḍ ujdid. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit tura, ar tufat. Tanemmirt-nwen.